just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? And boy, do we have the stuff for you. TJ Records and GVI Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Foi le mafafa o toi fatalo fa feilo il pai o le tato tunu Samoa o le aso muli nei po le tau lungo o le tato fa moe o fa ingoina o le fitu aso o le Krismasi ia matu fatalo fa toi male avtele io pai mo mamalu ia mai lava le tei sambo le tui manua ia se ia pai pa ia ele sa o le na fanua le fa fa mo o Samoa ia ele ngatalina ia o pa ia mai maunga te tele ia sei pa ia lava ia maunga iti fatalo fatuai la mala tele ia le fai foi ona fangaloina le fatalo fa ile pa ia to ina mo latu falitua ia e taina ni foi fa nga taulangi mo latu falitua avionga isea ia matausi matanga luenga mo latu falitua avionga ia mosiniolo ia o avion foi pa tele e mais foi ti akono ia matau posa ia sunga foi epikopo ia mo lato foi faltua ia mai lato uma lava ia o foi no lato soifua ia tau tuaile tua ala ilona finangalo ia e mai se ngalu nga talai fatalo fat Samoa talofa lava. But tonight I'm getting so excited. Why? Because tonight is our final night of our 7 days of Christmas. So for those of our families and fans around the world who do not understand our language, we would like to welcome you all. So, speaking for SCL Malesulu and TJ Records, and of course GVI and GVI Film, welcome. We would like to say talofa lava and welcome on board. To tele ila to la fa fia mo tatou le nei afiafi ia aina I fa kitilanga la itila ia fia tuina tu mua ia ona amataina leo le tātou Paul Kalame. Ia manitua mo fai lava ona fataunuina le nei fa moe o le fitu aso o le Krismasi ona o sauniuninga ia ma le tō whātatala e le sunga ia GVI o le GVI Film ia e mais foi le sunga ia SCL Malesulu o le CEO ia po le pule foi o le tātou company e pupu e pese o le TJ Records ia ma le sunga i le pule lua le sunga ia Moni en ngatele na ia ole vainga le ole Kent's Papa Shop le fali o tiulu ia e fai ona fa funga ilo wow ia fa sota ia tu Kent ia le ngatele na onisi o tatu sponsors ia ele fai ona maule temini istebi ona sumale sunga ia Moni ia fa sila tu le tulanga le na a Samoa ia alomaya da mo fai atu ia aloma fa na o Samoa ia e mais foi company TJ Records ia manasunga ia GVI ma le GVI Film fa afia ina lo finangalo ele aso mulmuli nei o le tatou fitu aso o Christmas ko kasi au ngalo ia tonight o le fai le kako se ile o le lua se lauta la le fai longa lua se lauta la le fai longa o ena manu malo mai ia tatou se mua fa popo ia malatou ile pole nei ia o la se I temi mulmuli e ono manu malo I le lua se lau tala. Ia o le usauni mai le sunga le li pule, ia fa pena fo le pule lango o le tatou company lau I loa I tonu au kilani le TJ Records sunga ia SCL Malesulu ia ma le sunga ia Moni au Malesulu tala ina fa abitoa le tatou fa fifianga I le nei ia tu fatasi o tou au. Woo! Yeah. First of all, all glory be to God for this opportunity. Whaptai mole avanoa ia wa tu na mai le sunga taitai ia e whapea foi ona tala ina air tatou po le nea fiafi
Ia o le pō muli le nei fo I pene sau noa le sunga ia lufi. Ia o le a tamawhai atu ai ia alo mwhanau o le tatou atunuu. Ia a wā se sao mo le tatou whamoe lea o le fitu pō ia o le Krismasi. Ia lo ngoa o limoni a Malasulu ia masi o uso matua ia o ese au Malasulu. Ia we are proud to present this beautiful event alongside GVI Films. Ia a wā foi se whaafiafianga mo oe. Ia whapena foi just to get you into the mood, into the Christmas mood, despite everything that's been going on with COVID and lockdowns and stuff like that. Ia vele nei pokalame masi whangu foi. Ia whapena foi se something for you to enjoy and to make yourself look forward more into Christmas. So without further ado, ani lua lava ma whainumera ia o lea ma pepese atua ni afi ia ona tātou sa oni la ia tātou whanonglongo ia inisi alo mwhanau le tātou atunu. Tai lava mo lava noa. Solo mai monga luluina mea uma chetele lengonga le sami o tele pepe town tai o elo atua
lua o mana o te mawhai ai mea lua o mana o te mawhai ai mea lua o mana o te mawhai ai mea And for our last song, we would like to invite La Fine Pole, our sister, a beautiful little sister, Luisa, to the stage to help us out because we have no voices after screaming to all our our beautiful singers. So we are proud to present to you one of the babies of the studio, Miss Luisa Wu Ching, who is going to be singing a song for us on behalf of us. Yeah. Luisa! Testing 1, 2. Also, I want to take this opportunity to thank our parents, my parents, me and Ness's parents, Luisa's parents, for showing us the way of the way of music, and also, where we are today. Yeah, thank God. So this song is for each and every one of you. Luisa, do you have anything to say? Great! Let's get into it. I've been told about living like a star. Hotel rich champagne and caviar, but no one ever showed me the reverse, and it really hurts. Oh, it really hurts. They try to sell your body and your soul. It's the price you pay for rock and roll. No one understands it, how you feel, for it's so unreal. Oh, it's so unreal. But baby, don't you cry for me. It's an illusion, just an illusion. I thought I knew what love should be. It's an illusion, just an illusion. Oh, when critics crucify your latest show, another drink and then you lose control. Then on stage I feel a fire burn. There is no return, I'm always on the run. I give it to you, babe, with all my heart, for it's not too late. Oh, it's not too late.
Thank you so much, guys. Have a very, very Merry Christmas. Over back to you, Luffy. Si fonga matango vie o le sunga le li pule o le TJ Records ia mai foi pule lango ia mori ia ma le fa fianga pe no to fa fonga mai ai ia mai foi si fonga matango vie na o le tua fine ia Luisa ia o sa uni mai ai la le sunga ia Sarasta ia na no toe fa manatu atu le tulanga o le tato a fa mo le nei ia fiafi o la sulonga fiku le ngai o lona winga o le tau walunga ia le pole nei ia a mata mai le tātou māwhitanga i le aswhalei le sei tuanai, ia sei o mai le asole nei, ia te tonu langona ma le mawhawhau, o lo solonga le lei, ia fuafuanga uma, ia e maise, o lo whaafonga mai, ma lau sila ma lau mai moa, ia po whea lava, ia le vai panoa, le lalolangi le nai sila mai ai, te tonu o lo whaafiafiaina lo finangalo. E o le pole nei, o le sei ele tātou, sei tele nā pe o no ta ua staimi o whano, lua se lau tā la, pau lava le tūlanga te whaia o lo walu ilunga, like and share. Share voi le so o ele lau langi a wale share nga our friends, but public share, you know, share it publicly, so just about everyone in the world will see it. Yeah. Le sunga ia Sarasta, ma le whaavivianga, o le nei a fiafi. Usil mai boa. Yola, kalofa Western Samoa. Iai momuona fo idvinga mal faftai le tua. Ona lona lofa malona ngalei. Ia lailana foa ili taleni. O mafaiona o tau sila mai. Ai o tutua tilu mai nei. Ia fo iper vinga mal faftai le tua. Faftai faptoi le sunga le li pule. O le farpese nei. Sunga ya ese fapele uso ya moni. Fapele uso ya chivai. Faftai mo ngaluenga matango fie. Faftai mo lua o nangai. Fala wiloa ina fo i o nei tangata fatau va. Ia. Fatalo fat fo i uso uma. Uso musika uma o lo fapeon tato awai le nea fiafi. Love and respect. Alama usos. Ia. Ai uli la aloa. Ia mo mona o whailoina lo nei tangata. Whatau wa amal ele lea ia. O lo nei tangata o si ele lea. Betsy Leota Avia, a.k.a. Sarasta Fune Soldier. Let's go. German. Ia. O nei afiafi la mo le tua ia alo whaanga o le Christmasi. Pamanu yanga o tau sanga fau. Se onu pele ngau tā vai. Whapea se onu o sai pipi. Whapea fo i le. Whapea fo i le nu o se o tinai sa maunga. Let's go. So ka eva man. So Rasta Fune Soldier. Kasi ala kami arofa ali senta wa maholi. Let's go. So vamos se ai mira go fazenta. Sauli isenta sauli akia uka fia pa akasi. Sauli isenta ka fa kilisi masima mo mai se ka ai. Sauli isenta sauli akia uka fia pa akasi. Sauli isenta ka fa kilisi masima mo mai se ka ai. Fakilea me palongo se ifai ora ukala. Sikupu koya inga o he rota fia kama. Ei ai pi inga ua longo kala. E kupo yu kayo walo ia mai leana. Wale mau konguronga ma fau fau. Le mau mai kia makonga fiki wa fafau. Ka oso ai men malo ufa a fau fau. Ia miu a he rota le ma fau fau. Flip lesi lau pepala uaka ki whanga. Kile o mau fale ma motel manga ngai. Ai seanga ole falo mangu waka kala. E ave masulu whanga ma hua ole kapa. Sa faa ki ngā siki ngā o maria. Sa kawia lava i le fia fio. Mai ia ke ia o le pepe o le mesia. Sa moa kula i ka paki pakia. Sauli i senta, sau ia ke a uka. Fia fa akasi. Sauli i senta ka whaikilisi masima. Moa mo mai se ka ai. Sauli i senta, sau ia ke a uka. Fia fa akasi. Sauli i senta ka whaikilisi masima. Moa mo mai se ka ai.
mamalu Sauli isenta sau ia ke au ka fia fa akasi Sauli isenta ka fa kilisi masima mo mai se ka ai Sauli isenta sau ia ke au ka fia fa akasi Sauli isenta ka fa kilisi masima mo mai se ka ai Ke fa amalo ila ukamo yo se fa le mabau ole ala ile ifaki ele isela kuti la los kamaro makoso kane ake gi e Maria fa amalo pa ambala a umele au makoi e winga fa afefe he rotale popoi inga iala ko fo I mai masekala po fe oro vanga wai ole kamba mai ola leo manguso ai sulungi aloa ele mala ole fekusa fai mala ko ka iala ala ingala ko ma inga ole kamba sa moka ko pepe se ma ala la mo Yesu vanga o ia ole pulu vanga ua pana mai le tuku Ilona uale mamalu Sauli isenta sawi akia fia fa akasi Sauli isenta ka fa kilisi masima mo mai se ka airi Sauli isenta sawi akia uka fia fa akasi Sauli isenta ka fa kilisi masima mo mai se ka airi Sole malo senza Alo ia le ne pese la soai ma pese ma uso ia sem ia toa fa ingoina ua uma upu au se fautuanga le ne pese uso a kipio lau kenge au ke pule leola fo ia kausio makua alo fa stay place Let's go. Chip. Sammy Yeah. Sorry, Rastafari soldier. Ebe pelo ya olo fa ua mauku wa ulo fa ku sa ulo umusu ongere foi umbanga ku wa umafu ya wa ebe pelo ya olo fa ua mauku wa ulo fa ku sa ulo umusu ongere umbanga ku wa umafu ya Seanga ele fai mai ai pe afai uala silova ai le lalo langi pe ila fi mai le a oso uleanga ila ta ua mafutanga wetinga ai olo uanganga se sunga teine itinga foi lo uanga tau ya eilo na pupula ya yo mata o efusi o uli mama le sitama ua eluli tua lia ina itaile ala ai o tele tau le pua mala folea ai o te follow ile na o lo ma ebe pelo ya olo fa ua mauku wanga ulo fa ku sa ulo umusu onge koyo umanga ku wa umafo ya ebe pelo ya olo fa ua mauku wanga ulo fa ku sa ulo umusu onge koyo umanga ku wa umafo ya se ana favoringa ilo walofa ia te a usunga mele tele tosanga okele popole kala mo ilo kama pe fia family onga kala kangaka ai aluia pasaifua kama muia mele ku ngei ngau kele fia mana ku silila ufe ule umaka ole a o foe tosio umatu ai hotele taule pua mala foleanga se teinene e faoina o Pelo ya olo fa ua mauku wanga ulo fa ku sa ulo umusu onge koyo umanga ku wa umafo ya ebe pelo ya olo fa ua mauku wanga ulo fa ku sa ulo umusu onge koyo umanga ku wa umafo ya Tele taule bua mala folea se teinene e faoina wa umanava pelo ya olo fa ua mauku wa ulo fa ku sa ulo umusu onge koyo umanga ku wa umafo ya wa ebe pelo ya olo fa ua mauku wa ulo fa ku sa ulo umusu onge koyo umanga ku wa umafo ya Yeah.
Malo mai moa, malo sila. Ia maole. Ole la si maale ni na usau mau. E mole tuaio o lo faanga ina yo matua pele. O lo fa peon va ona. Fa tasi mai ila u inga utsa vai sa vai. I love and I miss you. Alo fa tuai fo ina yo matua fa le malo. I Bumston North, Manwatu, Blue Green, Ainga low life. Stay safe, stay blessed. Yole nei pesera mole tuai lo faanga isi na yo matua pele o fa ingoina. Fa fitai matua o wola. Usil fa fonga mole mai moa. Labi umau so eri, ongwel malanga, cha place, lo fogo si o kolu ma si o whaangau. Panale nei o langa ini mafutanga enu no fo wala wala. Ole atoa ole fia pena sauai ile amatanga. Ole alofa fa amatua, uai e asina te fa alua. Ile mafai o nangalo olua po ole o tio le fuli tua. O se tamalele e atangi ai o se tina ilana tau tua. O la orua nga fafau tua. Ua malama ai lanu ole nua fa afetai matua. Ona oni matua sa fai mai mao ufo e mua. Fa afetai matua ona o olua olo ufale a onga mua na lua fa atonu ilo uala le ote male sasa wa malama ilo uala manu mai langi setali si aso etasita to fe va ai Yama, let's go. Afetai te le lava matua I le lua tau singa o ita. Mai lava ilo upepe mea se ia o ina fai a inga. Ua pepe o manu a o tinga sa o lua taina. Ai ua tupu ola o le fatu lea sa o lua tutoina. O se tamalele e atangi ai o se tina ilana tau tua. O la orua nga fafau tua. Ua malama ai lanu ole nua fa afetai le atua. Ona oni matua sa fai mai mao ufo e mua. Fa afetai matua ona o olua olo ufale a onga mua na lua fa atonu ilo uala. E ote male sasa wa malama ilo uala. Manu mai langi setali si aso etasita to fe va ai E mo ia kuanga iaku o apolima. Ai le mawhai o ngā whaangaloinga. Se mafukanga sa o lai o ika. A ole ngei uangu u e se inga. Ia uleanga ua sola. Ia kangu lilo i le alofa. O si ua ka mapoa. Whaawekai ua o wola. God bless. Ai ua tupu ola ole fatu lea sa ua tutoina. O se tamalele e atangi ai o se tina ilana tau tua. O la orua nga fafau tua. Ua malama ai lanu ole nua fa afetai lea tua. Ona oni matua sa fai mai mao ufo e mua. Fa afetai matua ona o olua olo ufale a onga mua na lua fa atonu ilo uala. Le ote male sasa wa malama ilo uala. Manu mai langi setali si aso etasita to fe va ai This song is dedicated to my parents. Jamming. Man, we tell you Christmas simple to some folk. God bless. Matango viel fa hi fianga pe no to fa fonga mai Samoa
Sa Rasta tu fatasi o tō au. E o e whamaile pese mua ka maloa. Santa, come over with what Ire? Anga o whakua lal pese ngā whangua o whaku Santa. Come over with a kenge balangi. O le pese lo na lua pena o tō whaafonga e ma le pese muri lea. Te le lava le sota inga. Pese lea muri. Pai tau whapenei o Christmas. Ia e le mawhai o na whaangalo ina, e le mawhtanga a inga. Ia e maise la le ta mama le tina. E pei e ato toa me uma. Ia pe a mafuta whatasi ia so whapenei. E pangalea, wa vea lava le tulanga o le COVID, ia ma ona tula fono, ia o whainga tai, ona whiasia sia i tātou. Ia mana tua le nei boka lami whaintu whatasia, DJ Records, ia maise fōi, Chivai tamatoa ma le Chivai film, tulanga o tauata, ata tifanga, ia po le ata pese. Whai ona whatino ina le sunga ia Chivai, tulanga tau pueina o se pese te mana o e pueina, whaasotai mai sunga ia ese au ma le sulu, o le tātou company, le TJ Records. Ia, o lea ua sauni mai le tātou au whai pese, o lea le se au whai pese, kamalau i loa i tūlanga o musika, e tua vau mai i oi sa la whai, ia o lea sauni mai, ia e manatua sa mua le tātou se i le nā, a whapera o lea nā ua e lunga o le tātou Facebook, ia e mis fōi, ia le YouTube, ia o mi sau like, ia e mis fōi sau share, ia ona vea lea mauala, e te manu malo i se lua se lau tala, ia whatau i se ham o le Krisimasi, ia po mea lofa, ia uale whanau, te kele sa moa lo sila mai, malau mai moa mai, ia le mwhai lava ona le lei ma matango fia se wha moe moe, ia pe au noa, ia malau tapua inga e maise o lau langolango malau sila, a whai wa sauni mai, ia le tuavau, ia e walau watu wa tau ona o tau anga i mai, e to tonu o le tātou whalinei. O nia, ia. Ia e whamanu watu, ia le sele e mua ia le tamaitai pese lau loa. Ia nia, ia tō whatasi o tō au. Mo le tamaitai pese ia nia. Nia, are you anywhere near? Just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? Boy, do we have the stuff for you. TJ Records and GVI Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? Boy, do we have the stuff for you. TJ Records and GVI Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? Boy, do we have the stuff for you. TJ Records and GVI Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas.
Just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? Boy, do we have the stuff for you. TJ Records and GVI Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Ia, te whamanunua tulu tātou tunu, o na o lea, wei, se suia inga. Ia, e wala au atu le tātou whavivianga le nā ia ele o sauni mai. Ia, o lea la. Wei te tonu le whale, nei watu lau whafonga mai Samoa. Le Tuavau Brothers, te tuwhatasio tō au. Paki mai. Ja. Ja, mo la vanga si ni ingam le fafikai de kua. Ja. Koe ne si avango fa auto le la koe fafia koe le Tuavau Brothers. Ja, fafikai koe i SM Mamoni o le TJ Records. Ja, MSC hoi lea ia le kakoala akale o le GVI Films. Ja. Ja, mo le koe fafikai mako le feeling Tuavau Brothers i lungo le Facebook ma le YouTube. Ja. Ia le nei pese la usu inatu o le o te le tuua oe. Ia au si mai alau sila malau mai moa Samoa. Ia. Paftai. Fia o le wā whiriwhiri o ke le fōi pe ke le whea i awhai o le sami o ke le whewhe pe I fōi wangu wa e maunga o ke umsai makau mawhai e koro loko whako kua o ke whamoe mo I lo makai lo ngau ia koe ma fuka mo oe lau pele yaso uma ke le whangalo ke le kuua oe o le pele o umako palu mai lava yola ni makaru mai lava le aso mo mua loui o e manko pe ka sanga I kuhinga kui lumo le kua Solo in my fafanga mala uleiro ilo ufirma o eta otoma salinga firfa alongo isoleo o te opo pe atamo te fusima ila
Ladies and gentlemen, that was the 12 Hour Brothers for you. Once again, awesome musicians, awesome bunch of boys. Always bringing life to the studio every time they come in and record. So, just before we get into our next act, just a couple of sponsors that we want to mention. First of all, obviously, TJ Records and GY Films, your main sponsors. And then we have Mr. Peanutty Williams with the Carpet Company, Mr. Nehemiah with the Devanning Company. And then we also have Club Orator, Mr. Ben. Thank you so much for all the great help that you guys help us. Also, OJ Paintings and Ken's Barbershop. So big, massive shout outs to all our massive sponsors for helping us out with this beautiful event that we're putting on here. Okay, don't forget, you could be the one that could win $200 tonight. It could be you watching at home right now. So remember, all you have to do is share the video publicly, and then you can be in to win. And also, don't forget, you have to like or love the video as well. So like or love, and then share it publicly, and that way your name could go into the draw to win not 50, not 100, not 150, but 200 freaking dollars. So remember, keep that in mind. That could be you, and we are going to do that draw and that last draw tonight. So I hope, for me personally, I hope it's going to be my wife that gets that. No, I was just kidding. All right, without further ado, we're going to get straight into our next act. Please welcome to the stage Miss Nia Teru. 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 Thank you, Moni. Yeah, It's 9 o'clock. Yeah. Yalo ko sa fo. Yeah, usuna pese ya lua ya faile fo ile lango fo ile nei pomun mule pokalama ale TJ Records 7 Nights of Christmas. Yeah, al pese mo mala tan fata al pese Christmasy. Yeah. Ona fai wa tsaile o se tamfainga ise tasio fatungo fa pe fo ona la sila fie lungo le YouTube. Ai tsailava Samoa. Hey, it's your girl Nia and Terry. Summertime vibes all day long, baby. Yeah. This song goes out to our beautiful island, Samoa. Money and the Caribbean Mercy. And God bless the one and all. It's the T-E-J-I-T, my bad, we back. Longo, never veao, ipesenga. Molipe inafi wafe emoai, longo tangi. Tomate fea la fia, Christmas ualia. Se ofo po, se efo. A happy alato. Happy Christmas, my island, oh Samoa. Samoa, happy Christmas, my island, oh Samoa. Kirismasi fia, na u Samoa. Samoa, Kirismasi fia, na u Samoa. Bini taulanga, moli emo, ile taulanga. Tangata fewa efa atau maeva evanga. Tumule pasi maya ova alua isavai. Tule kiusu abanua uafufusi ata. Happy Christmas, my island, oh Samoa. Samoa, happy Christmas, my island, oh Samoa. Kirismasi fia, na u Samoa. Samoa, Kirismasi fia, na u Samoa. Kaya bola
Amala ai kai le o pulu mal faafu wal fai kupele wa yai ku fasa ole nga kamau nga lima ila awala mukungu sol ai ngai la ko reunion fa kasinga o kelel au mul vai mumu o mai fa fo ima o esilia sa mo ia spefia se ngai lo o na pia e ke mo apeno gift no money ke enjoy no worry nga lo Christmas mas ya wani ke fa fia nga me ka si va ke le fia misi sai ko i fo le aso o fa fia se la ngai kisi e ke songi mai ke kisi e ke kisi o wan fa sol a ko i kwa o i mala po ka fo pika nga ka kwai se o kusa o male vai lue ia lo ulu fa ka lo fam singa o aka I sorry as me pa i bi se ia lo maka ngale nganga o lon oni taka di ma va lo mika e mamone tuai ma alofaanga ia ina yo ainga umalava i Samoa famonia tele Christmas i na yo ainga umalava i Samoa se utinari ngatelia usom tuangani ainga umalava fa pena mai moma tamatam si sila mai lungo le penga ta failangi ile nei live ia mania lava Christmas Samoa na yo ainga umalava i so se tafale nei lalo langi ia o wo foi mapa anga fa fetai lava to support ma tolong lango foi lo ne tanga ta fata va ma musika ia ale nomo oto ia ele ai foi ia ai fa fetai lava ia fa fetai fa toa i ile sunga le ipule le al studio sunga ya ese ngatailea o lanso ata ya Moni the man au malusulu ngatailea GVI Films ia malfai tu fa fetai lava mole avano fa pefo ina maltaleni fa pefo ina ile avano ai fa la wilo foi taleni lungo ile lunga le ea po lunga fo ile upinga fa ilangi ai ia ole pese muli lama ole afa fia tu ile nei tu na la fia ia te lo wolom si la fia se tas fo yo pese fa pe fo ina so saini mele se tas fo yo tamal I longa fo ile talengi sunga ya vania toloa ai u ile ya familia tu wale lava mele ya vania o vania ona itotuangia light ia ale ile afa vania ia le sunga ya Moni o malusulu ia la faile ma suiva ia vania tolo le nei tula la fiafi ia fa taila Samoa mania la Christmas ma tsang fo yeah everybody hitting out what's up Shikonia hey We'll go suru the wild mic. Yeah. Woo! Hey, I told you I'm back again. Ishigamiya, hey, TJ Records, Lego. Hey. Amanu afo ile loto sili leona faingata upuete la fo ono lungolo ita o ani melili lo ete langa ilunga amata ise mea ititi mafatawa peyo sepo ua ave amapapala Yamana tua esilile nate pune loto nai ilole nate fia e apene ono tu ilunga sabali ese file mu ae awante fefe awale fefe one time, let's go. Apule oe ele filina ole pongisa. Wafa malole ulule
toe pa use upu Pela foa itala le popo Leini tangata Wale fieto ilalo ia Faino la mana o Leva amawa lunga wafa Ateteleina Fai ulo le fasi manu malo aileita Tesalango muli muli wale aise aonga Ei u ile tunga mapo ose pasima Yamana tua silile Nate pune loto Ai ole leo ina fatupu inai ole misa Lauanga no samo ai o ngati tonu ai ole alofa E pe ona fai mai ole tusi ole tu tonu le na Ako mai lo so ia ia le situ Sani no malo e pe ona feta mai Yesu Tali tonu matau fai Tata te sama vali lana upu Nata faali tino atu matu Lo tolo no file mu Ai mana tua sinile Nate pune loto Mai lole Nate fia e apene ono Back-to-back music, y'all. You know how we do it. Back 2021. Here we go again, baby. DJ, oh. Thank you. Habia lava Christmas imitação for Samoa. Mata ngo vier si fonga al tamaita ya nia e te europeo no to fa fonga mai ai ya ai mai fo ila so soani le sunga ya moni au male sulu ya wa tile no mata ngo fie ya le to tua ya mai se fa fi fianga le nia via o ka vai ku ka ko au maka ri le mai se va ya mu ai wa si yo au mai ya nia oi kalo fai ai a pa malo tu fa fonga ngal tato nu malo sisila nei taimi la fiafi ya te tonu le nalo solonga le fo fuanga ya matantonu ya tonu o yesa nga fa fianga ale TJ Records male Chivai Films ya wala fa fonga ngamla mai wanga le nei taimi la fiafi alo ma fa nau te mani o le tato o tunu ya lo fa fia tu mai o la tu taimi e mai fo yo la tu si fonga matango fie ya wala fa fia ina lo fina ngalo fa mana tuatu ya o am fai ona tu fatsia le nei ya fa mo le ona aso murmuri le nei ai fitu aso ya na mataina mai lava las fraile se tu nai ke ya pa ia le nei aso fa mo fa ngoina o le fitu aso le Christmas ya taro si o lo fa ina lo fina ngalo Samoa ya o tato sponsors ya na woman fa sila tu le sunga ya moni ya ole swafa le tau nu mai tau nei fiafi ya o Kent's Papa Shop ia pole fale o tiu ia fa pe o fia fa funga lo wao ia nga ia Kent's se il pole nei lua se lautala ia atonu te i manu malo ai ile na lua se lautala paula val tulanga te faia ia fai ngo fie ngale o mi ale patsen ngale ka o le like ia o so mai le like ia mai tango la sia ile fa funga ngam le sila la langi ya le tua vao fo no atu male fa lo tele to ya ngai mai tonu fa o wina lo to fa fianga ya tau lunga le pole nei le tato maftanga Samoa te tonu lava le nganga male fa moe ya o lo mo e se fa fianga matango fie ya watu sa o lava tonu o lo fanua au kilani
mai lau whanua manrewa. Tua vau, are you ready? Yeah. Te tua e whatasi o tō ao nā, yeah, mole tua vau, brothers. Ya, jam ni pese mole tu mata lo faangai na yo mata ainga umalo mata mai ngon day live. Ya, pese ni mole tu mata faanga mo tu. Walo fire oi Bravo brothers Ele mafaina uma Ua o avatu Malo unei fatu Ua na o e Na o e ma Manuia Christmas ai mo mai masani o le tero fanga i matu o lo famuli mai fale yo seria mo to Sene na lo foto ito about brothers Samo umala ia moski smasi fia mas tau sam fo manuia God bless Oh fea ele pepe ua malo ia mai ole ase amuala o te sa
ta utino atu Ualoa lava nai ai Lona whana mai O mai e tali sapai Wha mai alo loto e a fio ai Wha mai alo loto e a fio ai Ta utino atu Ualoa lava mai ai Lona whana mai O mai e tali sapai Wha mai alo loto e a fio ai Wha mai alo loto e a fio ai Ole fale o manu Ole no fo ali Fa atu sa ole loto Ua a fio ale ali Amu ia se anganga O so i fua i pea lava E pepe o le kirisi masi O i le ngata anga Le la lo langie E tu fesili e a ia te ai O te ta utino atu Ualoa lava nai ai Lona whana mai O mai e tali sapai Wha mai alo loto e a fio ai Wha mai alo loto e a fio ai Le la lo langie E tu fesili e a ia te ai O te ta utino atu Ualoa lava mai ai Lona whana mai O mai e tali sapai Wha mai alo loto e a fio ai Wha mai alo loto e a fio ai Yeah, from your city, smash. That's a four. Hey, never. Offside. Te au mais pat tele na mo le tua ma brothers fa mo vole.
Ia, malo po ele. Auso, ia. Lo lato taimi ia mas foi whawhiwhianga o le nei fiafi. O lea ua sauni mai le tamaita ia Luisa. Wow Ching. Ia, mo lana whawhiwhianga o le nei fiafi. Ia, whamalo atu foi le tato o tapua i male au matamata i le nei fiafi. Ia, malo lava le sumai tala mai foi a ao. Whaponga foi le tato tunu, whamalo atu. Luisa. Wow Ching. Ia, mana tua le tātou se i le nā le pōle nei, lua se lau tā la. Ia, me whai ona e maua, ia pēa whapea e te ono manu maro. Pēa whapea te mano, e te mano le tūlanga fo i leo le tātou se i. Tātou super draw na le a drawing i le pōle nei se taimi e leo toi mamau. Ia, whasiri sila atu fo i le tātou atunu. Ia, le ngona la fo i le fia ma le whanga i tia. Wa o lea, wai, wale nei, ia le au whai pese. A le puni ala waa. O ila tona la fa fiesta mun mai ai mo nei tai bitu fatasio to au mo Luisa wow Jim. Thank you, everyone. I hope everyone's doing okay tonight. I've prepared 3 songs to celebrate our Christmas, 7 days of Christmas. I hope you guys enjoy it. Thank you. Thank you for this opportunity to perform in front of all of you. I really appreciate it. Manuel Christmas. You don't have to be beautiful to turn me on. I just need your body, baby, from dusk till dawn. It don't need the experience to turn me on. You just leave it all up to me. I'm gonna show you what it's all about. You don't have to be rich to be my girl. Don't have to be cool. Oh my world, ain't no particular sign I'm more compatible with. I just want your extra time and your kiss. Nothing, well, no. You got not to talk dirty, baby, if you want to impress me. You can't be too flat, mama. I know how to undress me. I wanna be your fantasy, baby. You could be mine. Can you just leave it all up to me? We can have a good time. Here we go, here we go. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool. Oh my world, ain't no particular sign I'm more compatible with. I just want your extra time and your 1, 2, 3 kiss. Oh no, oh no. Merry Christmas, teachers. Oh yeah, oh yeah, yeah. Merry Christmas, teachers. Oh yeah, oh yeah. Ooh, I'm be like sweet to the left, to the right, to the right, to the left. Merry Christmas. Oh yeah, yeah. No, no. Women are girls from my world, set they rule my world. At your age, not your shoe size, and maybe we can do the 12. You don't have to watch a dynasty to have an attitude. You just leave it all up to me. My love will be your good
Thank you, thank you. And for my second song, I'd like to dedicate this song to my friends, my families, my parents, Matanu Ching, Tavo Ching, and my siblings, Fafetai Welese, Marilyn Welese, Rosemary, and Selingi. Shout out to you guys. Thank you for supporting me, even though you guys are not here tonight. I know you guys are watching. I really appreciate you guys. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within. But I've been there before, and that life's just a bore, so full of the superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. Some people search for a fountain that promises forever young. Some people need 3 dozen roses, and that's the only way to prove you love them. Hand me the world on a silver platter, and what good would it be with no one to share, with no one who truly cares for me? Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, got it.
for my final song, thank you everyone. This one goes to all of you. Of time money. You're welcome. To finish it off, just a classic Christmas song, O Holy Night. The stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world of sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, oh weary world rejoices from yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh hear the angels' voices, oh night divine, oh night when Christ was born, oh night divine, oh night divine, oh holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world of sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, no weary world rejoices from yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh hear the angels' voices,
pei uma e vave anu ia le tamai tai lea pei uma re tamai tai lea lo whawhiawhia i tonu foi o le tātou kalapi whale whawhiawhia e whaingoina o le Club Orata sunga fo ia Mr. Orata i stasi nao sponsor o le tātou whamoimoi a whapea lale i umaro fi whafunga fonga si ufonga matanga o fie o Luisa a ngā i ngā mauai foi ia le vanga o le nei fiafi o leo saunu mai le sunga ia moni au male sulu fa pena le sunga ia sema toa fa viviina la we vanga o le nei fiafi ma tua e leo to mau ia ona se ina le o tato draw na te ono manu malo ai ele lua se lautala e leo tala Samoa o le New Zealand dollars o no winga e le mafai o ngā misi le ham le aso le Christmas ia e misi fo i nai me alofa ia walo mawhanau ia e le mawhai le ma kongo i se ingai ngā o tou lava le nalo o sila mai mua mai ia ma e whai le ngā luenga o le like and share o tou la na e mwhai o no i tonu o le tātou draw le na a o leo ua sauni ia ma ua ready mai kama pepese lau i loa le nei le ngate Samoa a le lalolangi atoa Sam Atoa and Moni au Malesulu. Let's go. Yeah. Yeah, so Moni Atoa Whautai. Thank you so much, Mr. Luluvi, for that beautiful introduction. So guys, this song's a very dear song to my heart, written by my beautiful dad, who is with us today. Hi, Dad. Woo! Shout out to Dad. Yes, sir. So this song is about pretty much Samoa stuff, all about making a woman more important. So if you have a Samoan wife or you have a Samoan husband and you're a Palangi, ask them what it means, okay? Because if I explain what it means, it's gonna take all night. And also shout outs to my brothers and sister from the Punia Lava'a who have given themselves, shout out to Punia Lava'a, given up their time for us tonight. So, you know, it's not every day you see the Punia Lava'a out like that, but mate, it's such an honor and a pleasure to have them along. But in the meantime, me and Mr. Semi Ato are going to perform this beautiful song for you guys, and I hope you guys enjoy it. Alofatu I matua, like I said before, my parents. Ia fa pena foi matua si o tolua e le ale mention a kur kaiminga ke wa kur fale wo leise wo fa fo mako pa baby, this song goes out to your parents. Rest in peace, my beautiful parents. And hope you guys enjoy it. Let's go. Let's go. Beia nunu mi fata si o le fale telema le fale tutulu Samoa e fatu mau pe ale mamalu. Hit it, Sammy. Ole tau ole na Samoa ole ne yaso ole tau salalea e tau alunga ina fainga mea. Hallelujah, hallelujah. Tamata uma esisiva se ita so maitua. So we are Tasile ame Samoa peya ngaloi le tele onu wailunga emo sulu le titi pale le ulu peya nunu mi fatasi ole fale tele male fale tutulu Samoa ye fatu mau pele mamalu. Let's go. Se emaila ia ole tau sala satopia o mea mai ana mua Samoa ua uma ona fatatia pela ola uma lavala ole fato ana ai ua ilona lela
tampo for Ponga Pia Pia Tana Lima Lalo, Lalo, Lalo. Sima ba? Let's go. Tasile me Samoa Peyang Aloile Tele Olu Wailungale Iemo Emo Esulu Ile Titi Palele Ulu Peyanunu Mi Fata Siale Fale Tele Male Fale Tutulu Samoa Yefatu Maupele Mamalu Tasile me Samoa Peyang Aloile Tele Olu Wailungale Iemo Emo Esulu Ile Titi Palele Ulu Peyanunu Mi Fata Siale Fale Tele Male Fale Tutulu Samoa Yefatu Maupele Mamalu Samoa Yefatu Maupele Mamalu Go the fast. Hey, hey. Ho, ho. Tell you what. Just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? And boy, do we have the stuff for you. TJ Records and GVI Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? And boy, do we have the stuff for you. TJ Records and GVI Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Just a few more days. Oh, man. All right, go straight into our next act. Please put your hands together for the wonderful Khalifa. Yeah. Malola va faftai for sunga le fonga por sunga le fluffy. Pe for sunga moni. Ya wa for le fa mo mo pe on sato. Ya faftai for sunga ya ese o yo le lipule nei por kalame sunga ya tivai. Ya leo na usil fa fonga se tam fayatu sin peselesta se wale fa wino tato por kalame ne fiafi. Sola ai ona o ita
Tai lava Samoa, wala whafonga ne fiafi. Wow, ia to tupa tasio. Au. Amasa se pati mole. Soya kali. Wow. Great stuff. Great stuff. Kind of fai. Yeah. Kau si ia koi fo I mai si finge a. Fenga kai or sonar fa finge na o mai so fia. E va ve yanga so or ka va this. Yeah. Without further ado, guys, we're gonna okay, so we're gonna play an ad, guys. Where we're gonna go straight into the ads. Also play a song, and then right after that, then you're gonna experience something you've never experienced before, guys, in your life. The boys are here. The beautiful sister is here. Yes, you know who I'm talking about. It is the Punya Lava. Straight after the break. We'll be back. Just a few more days till Christmas. Need something to get you into the mood? Boy, do we have the stuff for you. TJ Records and G-Vibe Films presents 7 Nights of Christmas. From the 17th to the 23rd of December, some of your favorite local Pacific artists will be jamming out Christmas vibes for you. What are you waiting for? Get your calendars and put these dates down now. And if that's not enough, we also have International Night, where we'll be able to hear from some of our favorite artists from the islands of Samoa. So come on, tell all your friends and family about it, and we'll see you guys there. Manuel Carisimas. Uma olela lolangi ai o te pi ia ma I le tala o le fa o le tanga o le aso na malo ia o le apa na o le tama se aleluia osana o tau no umalo ana se malingi ai le mata ke fiu e aka, ke fiu e siva, ke pumai malekoia ina. A ole au ke risiano, fa ama malu tapua ina. O mafutanga ua mafana fana ua le otoia I seita. Se, aleluia osana, mutaunu umalo ana. Sorry for why let go oh Tanata Umalava Janita turn down wanna wish you a Merry Christmas to all the best to all the friends around wanna wish you a Merry Christmas to celebrate for time of the year, Island Christmas, lots of good cheer. All of the children opening their presents, Mama and Papa sharing a kiss. A bottle of a lima will never be amiss. Everyone dancing and singing, all of my people.
Top here to Oakland, North and the South. They're singing aloud. I wanna. Pese lau I loa ne ngata I Samoa o New Zealand ia mai se foi tu manu e fia o le laulangi nga uola e a uia o whaalongolongo o pulingi ala wha e o mai li teimi nei o makua mau anu ngare kulanga wo e puni ala wha aisea ona o tangata o le musika ia mai le afio anga vai lele alo o le sunga I le whawhengainga taulangi sunga ia lale ia mai se foi manu flitua ia toi tu fatasi o tu au mole puni ala wā. Ia, pātaro whātu, whilufi. Moli atu fo il whawhitai il puni ala wā, vea mātou e whaimasui il puni ala wā. Moli atu e whawhitai I le sunga ia ese, mamoni e maise le TG Records. Ia, mole nei avanoa le au maua mātou maua ne fiafi. O le a tau mwhai atu ni whātunga al puni ala wā ar Christmas. Ono le saunoanga a ese. Ia e o mai e whawhia fiele manu la tunu o lo whaafonga mai lunga o teknolosi. Iso sta whaole nei ki lope. O le pese o le a matai mato porkala me u whaingoa ina amu ia le langi. O nei pese ntu sia el matou tama I le tausanga e lua fe man whaa. Amuia o le langi o tala I mai e le aingi mea da lea o whai ai awa o lea tua lea ua whana umai ma soifua I nei mea umamamalo ai ua taunu uvalo anga sa whai I le tama o le a whana umai malo fai mea tono le matai e le ai o ni mea nuti e fai ai e le ai o ni fa alave lave lave oso ai o le tata ngase te le ai o ki mapua a e mamate o ni tonga fa pe tupe fai tau ape amu ia o le la Tala I mai, e le aingi mea da lea o whai ai awa o lea tua, lea ua whana umai ma soifua I nei mea umamamalo ai e le ai o se loto whaapito whaaitu au tau o na lavatino su e manu
ia e le lilo e le ai o se fulu fulu lele si mea iti iti te ia ne wamane e na o le pipi a milita wa te pete a so ulu o na fulu e pa e amuia o le lani o tala i mai e le aini mea valea o whai ai awa o lea tua lea ua whana umai ma soifua i nei mea umamamano ai tau whaaleanga O mauna mui mui toe alu whai le tala Na ole ngata lona lau lau whai nai mama E uongo whama lepe mawhutanga E lea i mau e ka lesia Pisa ai tangata po o ai e pa ia Alofa i le tua male uso mafatia Ua paulea o le mea e moko mia Amuia o le lani O tala i mai E mea ini mea valea o whai ai Aua o le tua lea Ua whana umai Ma soifua i nei mea umamamalo ai Amuia o le lani lea tua lea ua whana umai ma soifua i nei mea umamamalo ai ma soifua i nei mea umamamalo ai Tusa o le vai taule nei o le Kirismasi. E tele pese le punia la va antusi ai. O le se tasi la whatunga a le the late Kenny Rogers ma Dolly Parton. Ia sa whaasamoaina le matu tama i le tausanga e tasi iwa i ono. Lea lai e le pese lea la matu tamu whai atu ai. Wa whaingoina mo ma lia le po. Mo mali ele po A o tau mawa e mawo Whaatali tali Besau le malo Alofa poli po La upelele uo Paule ta tembo mo Ia teu i tailo loto
Ese fia, fia Na ola utata Tota Le tu amore Ele tamba me Uasili Dawn is slowly breaking. Our friends have all gone home. You and I are waiting for Santa Claus to come. There's a present by the tree, stockings on the wall. Knowing you're in love with me is the greatest gift of all. The fire is slowly fading. Chill is in the air. All the gifts are waiting for children everywhere. Through the window I can see snow begin to fall. Knowing you're in love with me is the greatest gift of all. Just before I go to sleep, I hear the church bells ring. Merry Christmas, everyone, is the song they sing. And so I say a silent prayer for creatures great and small. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift of all. Ele tamba me uasili Thank you. Ole Bese. Ole a fai ua 12 months of Port Kalani. O se tasi o whātunga punia lava an tusia tausanga e lua afe ma le tasi. Ai ole nei Bese, sa tusia mo le vaitau tonua nei. It was a Christmas song. On o fo ia tule New Zealand. Matala noa ma siuta ma wo uman tusi na Bese famai. O Bese mai Bese lea Bese Christmas. And then I asked him, mwhaina e suia so that if it's aui more every day, mo asa uma. Otherwise, e uma ifo. O nā Christmas ia usuai. Ia, na suia ia alto ina ia upot Bese. Ma whaonga i lolo Bese, but it came out in Christmas 2001, beginning of 2002. Nei Bese o whaingo ina tata turi, tatele tata turi. La mena e sawi New Zealand vitamina. Yeah. That question is for another life.
Asi mai foi ainga. Ia, asi mai ai nei ainga. Le pupula mai le lahi lo ulo to ua vilitai ele kerisi masi ua o mai maletangi la tanga enga e to ata silo ua fe Fia ai I o talane a ua ta o tole au lape Ia se io le o fia sango ngole Tamai ti pulu onge be fa apa fana ofe Be senga manuau au mai ele sau o le vaveau So soy fua o Yesu Sei au mai so ufile mu Ele solo alofa ua falute ai mea o ona Le mai omo ngā ua whaasili tofo o taona Ne I toki tofau ai a ema le mau Tafia vai mo tapa au Te ata o tole au pe au Tatele tatatuli E papa I la upere Vai talia oe E faa selengese Sewa malingitele E ulava ina masele Musu ele masina Inane ifando ele Tatele tatatuli E papam ila upere Vai talia oe E paa telengese Sewa malingitele E ulava ina masele Suele masina Inane ifando ele Suele masina Inane ifando ele
whaafitai. Ia, ona o lea wa toe saunoa mai le sunga le liipule. Ia, o le a toe whaila statou pese. Koe whai me whaalongo. Whai me whaalongo. E mamoli atu le whaafitai tele le puni ala waa. Le sunga ia ese mamoni, me se TJ Records. Ia, lufi whaafitai mo le au sunga le pula tau samanga ne fiafi. Ia le ngata ilea, ia e moli atu foi lo whaanga I matua, I auro matua ese mamoni. Ia, ma le pa ia o Samoa lo awai manea fiafi I Inei, I Clendon, I Manrewa. Ia ele ngata ilea o e o lo mai moa mai lunga o le tatou live. O le pese o le a whai ua le tatou porkalame o nea fiafi. Whai ngoa ina ana le se anoa oe. Te sai lua ina o te leilo ina me alofa e ana ngata ana le se anoa oe o te le lailoa ele ai se alofa e whaatu saina a o tinga e te tū mai pēa a tau mamau e mano li a ana le se anoa oe o te le lailoa oe o la umalosi lo umalua papa le fetuta I ala I lo uolanga lo ufatu e nuti mea tate te a ana le se anoa oe o te le lailoa o te leiloa ina le matui tui tinga Tinga le alofa na te sai lua ina o te leilo ina le alofa e ana ngata ana le se anoa oe o te le lailoa Whaapewhea, ona toe wha mai le vai. Ua na o a upu, o te to o manga ia. A o, a ao, mai mai e se I manuai. A ta te te a, ua o lailoa. Tinga o le alofa
Okay, everybody, let's sing it together. Matui tui tinga. Saeluaina. Lelo faanata. Sing it one more time. Oteleloaina le matui tui tinga. Tinga lelo faanata saeluaina. Saeluaina. Lelo faanata. Tulomoto alofina. Oteleloaina lelo faanata. Analeseno otelelai loa. Thank you very much. SM Amoni, Teacher Records, Messi Luflufi, and Messi Foyo Matua. Our good friends, Sammy Atoa and Fonty. Sorry I can't remember everybody tonight, but thank you very, very much for tonight. Merry Christmas, everybody, and Happy New Year. Alofa Teleato Matpuni Alava. Wow. What can you say after that, huh? Oh man, what's an honor. Get on it, le kana masangi finally. Tolo pulo. Yeah. If I balangi vapia, I take my hat off Yeah. to the Punyalava. Ladies and gentlemen, once again, can we put our hands together for the legendary voice that is the Punyalavas. Wow, what an honor. What an honor. Le vionga ya na nai. Yes, sir. Le sunga ya Punyalava. Yes, sir. Ya met la fine. Yes. Yeah, le Punyalava. Man. Gosh. Yeah. Yeah, wo whainka na wo wha o ngā da puringa wā da u da whainga yere le whengu I kuri ka ua. O ka ua le ka kere. Yeah, o mokwa o ngā I leo kama ia, man. I tell you guys, TJ is not a big brand. TJ is not a big studio. We're not a famous name. But the fact that they gave up their time to come and bless us and bless you guys at home with their beautiful talents. Wow, thank you so much once again, Puni Alava. Okay, wow. Okay, so we're going to finish off the show right here. But before we do that, just like we promised you guys. Yes, yeah, 5 minutes. Ole afo yo le Punyalava. Te mua no feilo ai ya lale pete. Ole vai tau ole fitu van. Wow. Ole sunga ya lale pete musa ave mafai ya onga ole physical education yuka ya vele. Wow. Awa luanga le pule ole Punyalava. Te mua no feilo ai ile sunga ya lale pete. Ya mau fo ile aba noa ya fo moli ko fo ya lo fa ile sunga le fa fenga ya e mes fo il faltua ya vini yo ya ma no falo ya ma au special Punyalava a tato anga ya tu Christmas a ka ko ru la sa a o ka ko ru ya o la ka ko ru fa kas ya o la ka ko ru fa kas can we Nai, can we Puni, I would like to ask Puni if he could come up and do this draw for us. Yeah. Okay, for $200, Puni's got his hand in there. Number red A86. Yeah. Number red A86. And it's
Gail Jerry. Gail Cherry. Hey! Wow. Yeah, thank you, Mr. Puni. Thank you so much. Okay, yeah, lewa manu malo tangata leo Gail. Kei lor kanga lea pe kisila fire sopa lea. O pau altu langa vole o le whawhatai a kei o lana like lana share. Yes. Ia wa, e pe lava na amata mali tātou tālonga lea, e mali tātou me alofa lea. Ia o le alu kongu foi lele o le Facebook, ia matulanga whapena. Ia na o mi leo lau like lana share. Lea lana patino ina le sunga, ia kei o. Lea la o manu malo li lua se lau tāla, ai o te le iloa ina. Ia le ilo po se Vietnam, po se... Yeah, no, o le gonga Gail pe se o se teine, o se timo. Yeah, ke le rola pe po se kama foi. But whoever you are, Gail, I'm sure some of the guys here will know you. But congratulations, thank you so much for sharing. You are our $200 winner of tonight. So we'll be getting in contact with you very, very soon. Congratulations, thank you. Ma kafi ka ko waso ia ngoku le sunga ya PJ48. Pa pia. Ia mo ka ko fa ma vai ko ya. Mai le aso fa lai le o mer kemi. O ka le ka lengi sa fa pe on tato mo le mawina ya. O tulanga matango pia le na sunga moni. O fa tonga le tato tunu o si le fo le tato tunu. I le tale ni o lo mau o tato ia o alo mawhanau ia e mese foi o le tūlanga i tamali i le tūlanga o le nau te inga ina ia whaea ea i le tūlanga o le tāleni ia mau te tele tonu ele ngata ai se tūlanga whapea e tele lava ina to tele i latou o le a whaongaina o latou si fonga ma latou tāleni ia e pese ina ai ia whapipianga a wala whapipia ina o le tātou nu i o nisi foi ia o pese vi inga o le tua e vi ia ilo tātou atu o le tātou atua ai mana tua mori o le pese lava ia e te lelo na onga e fisosoani le anganga e fisosoani le mafaufau ia awa le tūlanga o le malosi o le tino wapo le alava le tūlanga o le vaenga le na ilo soi kua le vaitau le nei ai e whaafonga i se pese tau ma le tūlanga le na alo ia ilo finangalo le nata imi e te la ngona lava le pai mai po le a lava le tūlanga o le musika po le pese te siva ai ia o le pese fo i fa solo ai o mafaufaunga o le tūlanga o le musika e la unga i lou finangalo ina ia suia se tūlanga fa le tonu ia pe ati le no fa pipia ina o e moni ia ai le fa matato e ni siau from talanga e le fa matato io e Samoa manatu le ale ta i tua se fa mtalanga Paula volea o sama o whainga ia nunu watu. Ai o le tātou mafutanga ma le vanga i lunga o peau o lea. Ia le nāua e silisila Samoa. Tau ma whainga mai lava tanu mai le aso mumua se apa ia mai le aso mulmuli le nei. Paula volo mātou naunau ta inga. Ia maua lo fia ia ma mumoli atu le anganga o le kilisi masi ia te oe. I tonu lo fale o lo lao o lo maota po fea lava. I tuli manu e whaole lalangi. E maisi o lo tātua tunu pele o Samoa, mātou ti tali tonu. Ia ele asa lava se whaimama se mau e pei o na māsani o na mātou whai atuai i lea pō, ma lea pō. Ia wai tali tonu o se au nanga i le ato toa le mātou au nanga. TJ Records, ia e maisi le sunga i le lip. Pu ati tifanga, le sunga ia Chivai, ma le Chivai Films. Ia ma le TJ Records, la sunga moni, ia e maisi le CEO ia ese. Ele lava le mātou au nanga, a walfa fifia ina o lo finangana. Mai se foi, le tautua matavela, ai i la tou, lo iai le tāleni o le musika, lea wai whafonga, lea wai sila, o se tamuwhenga tau whai, ia ma le anganga e whapifia ina oi. O mai la foi, le tau alunga o le tātou whamoe moe le nei a fiafi, le puni ala wha, wai longa, i le lalolangi a toa. Yo o la foi le tūlanga o le maua ina o whae longa i tūlanga tau musika. Whawhetai, whamalo, ona ofo ina mai lo lato taimi tātou te ba futa le ne fiafi ai lau sila malau mai mo Samoa fa mangalo i matou sa matou tala ia o se matou wanga sa matou amio Samoa matu atu ina to matou fa le tonu ia tātou fa moi i le pepe o le krisimasi ia la maua i so matou mama
ia o le tala atu le ma le agaga fa'aloalo Samoa ia le tuua lenei afiafi matou te alofa tele atu i lau fa'afogaaga matou te omoli atu ia fa'amanuiaga o le kilisimasi ia outou maua se kilisimasi fiafia a o tatou waga atu tausagafou manuia o le agaga lea ma le ava ma le fa'aloalo ia moni. Well, ladies and gentlemen, I guess there's nothing else to be said other than on behalf of me, Moni Amarasulu, and also everybody else here. Oh, yeah. Dad wants to say. Dad? Yeah. Come. I'm just going to hand this opportunity over. Yeah. Just going to hand the opportunity over to Dad. Yeah, cool. Ole kala ni kapua inga sa manu lufi mai nga pia ai ele ole vai maunga nga maua ngele ngo pia le kauranga ya kala fu I make nga re ku le nga ke nga ko fu I me singa le maria ko nga ka ko make ai le lang pa penga umane fia ngai I fulufi la ka ko yang yo mamanu wale fior ku ya ku am se ka ke fu nga fioi se ka emo ma mungu ya mar fo le ko ongo ma sa fa inga ia malau susunga ru filufi nga fa ka ia ngai pol kala o se kala e vai ia uma sui le mamanu le fa mo dia ku fa ke ke le la sunga mai ai le aso a maka se yo mai le so ya wa kingi kaulo ko fa mo o fa mo nga fa pengi se ka unga ya pe ka eu ya fo inga na fa ya mangu mela le so ya le awu mangu ya lo fa mo e mo de ko le mako fa ke le fa ya mo su ya le vala ulia mo dia ku fa ke le lo sunga ku sa mar fa ka inga fa mo ya fa mangu ya fo ile ku le ku por kalam e fia li fo se kala e fa ka ia alo mo fa nga ur sunga fa nga lenga uma ngai de ma wo ko swafa alo pumongia ele me fai se 5 fo e ser kalen e mai ai lo ko awo le va ko fu mo fa malu kalen ele me fai fo ila se 5 ko ave se so se kai mi nga du ai e ka ngia mai afa mongia nga le ku ile fo I au nga mga yonga ia so mako kala lea o ia fo inga perform lingi vai aso ya mo dia kule nga fa ke kele ia masui mo dia ko ele fai ngofi fo ila ko ka penanga ya pe kai ya vi ia le ku o le wa uma lo ko fiku aso pa wa me fa ngo fa pe ia pe fa pe limang ka i se la u ile nga ia ko fu fo ile vala u dia la ko ia mane ya eso ia ya alo fo mai le ku al filofi a kala le filiali I makuama le fua ya lango maluinga awala I lunga le wala ni ngia kunu fa ka ngu ele ku yo ko fi anga ma fale fo yo lo ka ko ngofu ai ya va ele vi inga ile ku mos ka ko finga malolonga fia ya le ngaka ile ka ko mos ki si masim ska so fo fi le lo fo le ku lo fo ngia le ku lo sunga filofi mo pela ko fa maoi fa ka ia le ngaka le ko singo ainga ya le kale sia mangu ia masia ko por kalame ba wale me fo ko fa ku aku ya ke ko ia ko nga wa ka masangi kulango me fa pengi ia e ke le afu inga ko e fa de kong wa ia ya ainga ma mafukanga ia fa mangu ia le ku ngai po. Ladies and gentlemen, wow. That was. Well, yeah, pretty much. Dad was just thanking everyone again, and so yeah, from me, Moni Amarasulu, S.A. Amarasulu, GVI, and TJ Records and GVI Films, we would like to thank each and every one of you, because without you guys, we wouldn't be able to put the show on. But right here, and over there, to finish us off and to close us off for tonight, please put your hands together for the wonderful DJ
48. Your boy King Nato, Nacho Brothers, let's go. I didn't know we hurt so much without you by my side, but I don't know if you understand the pain I'm carrying inside. Cause I miss you every day, every second of my life. And you should know my love for you was never a lie. And everything you told me is true, and you're right. But before you say something, don't wanna hear you say goodbye. La belle taofi, esa o oe ua ole fa maoni. Ai ona ole lalo langi, maona tu ina na una se ai une ma fa fa. DJ 48 remix. Taofi, la belle taofi, se oe ua ole fa maoni. Remix. DJ J48. Cadera, cadera, dame cintura, cintura, cintura. Puedes parar.
gozar. Súbete a mi coche, baby, boom, nadie te para. Súbete a mi carcacha, lady, nadie te para, porque tú sabes cómo menearlo así, así, sí, sí. Ay, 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 dame cadera, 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 dame cintura, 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 dame cadera, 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 dame cintura, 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 es hora de gozar. Bounce with me, bounce, bounce with me. DJ 48, bounce with me, bounce, bounce with me. I want to turn around and hustle with it, back it up and hustle with it, touch the ground and hustle with it. Ooh, baby, rock, get your hands up, put 'em up, drop 'em down. Hands on your knee, girl, wiggle to the ground. Wiggle to the ground, girl, wiggle to the ground. Wiggle to the ground, girl, go on, break it down. Fly, girl, the way you dip dive. You looking fly, the way you dip dive. Girl, you looking bounce with me, bounce, bounce with me, bounce with me, bounce, bounce with me. You feel it.
St. John. That's my baby, yo. That's my girlie, yo. Body the thing if you want time, I'm on a sensation. It's my Julie, yo. I go be your Romeo. Me, I wanna love you, na na na. You are my fantasy, baby, no more long thing. I promise you loyal, with you I go there. Tonight, hold you tight. You have the magic, you stole my heart. That's why I love you, oh baby. You have the magic, you stole my heart. That's why I love you, oh baby. Anything for my baby, yo. For me to climb Kilimanjaro, now play. If they try me, they shoot catapult them. Ethiopia, and go Bundo. Oh my baby, show me how you do it. For you, I'm falling. Imani Pumwaku, Lord of mercy. Baby, should let me love you tenderly. Tonight, hold you tight. You have the magic, you stole my heart. That's why I love you, oh baby. You have the magic, you stole my heart. That's why I love you, oh baby. DJ 48. Bounce with you. Bounce with you. Bounce with you. Bounce with you. Another one. Give it to them. Now yo. Original root boy, Mr. Flavor, party master. Baby Nayoka, I want to know what's up. Your honey pot, my number one in town. If you cooking, I cook up, begin, I cook. Anywhere she enter, baby, the cost is a lot. Baby more, sweetie more, honey more, baby more. African flamingo, Rwanda Plaku, Uwabu Wachuku, electric fire lady, fire baby fire. You know net, Ekaite, you know net, in your bum, you know net. My Carolina, you know net, baby Nayoka, baby Nayoka, asobodo ibo. Indianapolis, Miami, Monefe, Gucci, Prada, designer corner, yeah. Anywhere she enter, baby, the cost is a lot. Baby more, sweetie more, honey more, baby more. African flamingo, Rwanda Plaku, Uwabu Wachuku, electric fire lady, fire baby fire. You know net, Bounce with you. Bounce with you. Ekaite, you know net. Bounce with you. Bounce with you. Say Maori, looking for the coconut dancing. Hit up on the clap on shaking. Hey, give me those studios and say Williams, Mr. Get Only Mount. Better get it right here. She was floating up in the sky with her eyes and a beautiful smile. Oh my giddy best girlie, oh my baby. And she walking, she got me on 9. And she dancing, she looking so fine. Oh my giddy best girlie, oh my lady. What me say looking at me, girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. Go on and dance, girl, sarum, sarum, sarum. Want me to say sarum, sarum, sarum. Girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. I like the way you make it when you move your body. It makes me wanna hold ya. So get made, oh baby, oh baby.
saw you on me face. Take me home, baby, let me be your gaze. Papacita, nigga, you're me base. Ding dong, when you ring on me head. You got me wanna do a number, Johnny. You know you're me rumba, baby, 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 more than number. Can I be your number one? Number one, baby, can I? It's 11 o'clock. Let's hop in my Maserati. Baby, hop in my Maserati. I said hop in my Maserati. Hop in my Maserati. Girl, I wanna see you go down. Say me, I love the way you make body. Hop in my Maserati. Baby, hop in my Maserati. And I just wanna see you right. Somebody needs somebody. My body, my body. I'm gonna check my quality. Somebody needs somebody. My body, my body. I'm gonna check my quality. Would somebody tell Shawty to call me, show me? I'm Mr. Keep it on 100. Girl, I'm ready if you're ready. Let's get it to Yankee for this pandemic. Girl, I get it all on me, I wanna spend it. I need to be your garment, me, I wanna wear it for real. You know I got it, take the car keys. For the Maserati, you get nothing. For the Lamborghini, you want it. For the Bentley, you go bend it. Oh, baby, choose what you wanna cruise in. I buy you shoes, probably Jimmy Choo, yeah. And I like the way I get it out. So make it up in my Maserati. Baby, up in my Maserati. I say up in my Maserati. Up in my Maserati. Girl, I wanna see you go down. Say me, I love the way you make body. Up in my Maserati. Baby, up in my Maserati. And I just wanna see you right. Somebody needs somebody. My body, my body. I'm gonna check my quality. Somebody needs somebody. My body, my body. I'm gonna check my quality. One penameri, si puede mal below me. Long as don't have well, I know she from Isabelo. Come like give me one below. Like, yeah.
go. Nikozesa body language, my baby. Sirina mtawanana, sina wetu sanana. We can start to ganana. Be mama wa bana. You got me singing like nana, like Oriana, nana, oh nana, nana. Mama wa bana. You got me singing like nana, like Oriana, nana, oh nana, nana. Mama wa bana. Ebyo byokola ne byolina nga biri mu kyamula. Ebyo byokola ne byolina
hustle with it, back it up and hustle with it, touch the ground and hustle with it. Ooh, baby, rock, I want you to turn around and hustle with it, back it up and hustle with it, touch the ground and hustle with it. Ooh, baby, DJ 48.
whenua. DJ 4K3 Eastside.